Múte Bourup Egede, tamassa. Uani. Tassa Inuit Ataqatigiit inuusuttaanit siulittaasuuvutit, taavalu aamma inuusuttuuvutit, Folketingimullu maannakkut qinigassanngortillugit sassarputit. Suut illit pingaarnertut sulissutiginiarpigit, Folketingimut isissagaluaruit? Uani tassa pingaarnerpaavoq nipi ersarissaq atorlugu, kalaallit nipaat pituttorsimanngitsoq, Folketingimi sulissutigissallugu. Tassanilu nunatta innuttaasut atugaannik pitsanngorsaanissaat, tassa nunatsinni ingerlatat ilaat suli qallunaatut naalagaaffianinngaanniit ingerlanneqarput. Taakkuuppullu uanga pitsanngorsaaviginissaannik sulissuteqarnissannik siunnerfeqarlunga suliassaqarfigisassakka. Arlaannik assersuuteqarsinnaavit? Tassa soorlu eqqartuussiveqarneq assersuutitut taaneqarsinnaavoq. Aammalu, qanoruna, tunisassiornermi assigiinngitsunilu nerisassat pillugit aqutsisoqarfik aamma taanna eqqaaneqarsinnaavoq. Tassa nunatsinninngaanniit pisariaqartut naleqartut, uagut nunatsinnilu aamma iluamik ingerlasariaqartut, qallunaat naalagaaffianinngaanniit aqunneqartut uagut naleqartitatsinnik aamma arlaatigut pulatitsiviginissaa taanna sulissutigissavara. Tassani sulineq oqartussaaffiit naalagaaffimminngaanniit nuunneqarnissaanut siunissami, tassa namminiilivinnissarput nunatsinni siunertaavoq partiini tamaninngaanniit. Taannalu qaquguussanerput pisussaavoq, kisiannili utaqqiinnarnagu pinissaa massakkuminngaanniit piareersarlugu oqartussaaffiit tulluusartariaqarpagut nunatsinni angerlaanneqarnissaanut. Namminersorneruleratta kukkunerujussuartut taanna peqqissanngippat, uagut inuusuttut tassani aqqutissiuisussaavugut. Oqartussaaffiit taakku nunatsinnut uternissaannut imaluunniit tiguneqarnissaannut, pitsaasumik sinaakkutinnik peqarnissatsinnut aammalu tassani atugassarissitaasut pitsaasuunissaannut. Múte Bourup Egede, misilittagartuut aammalu soorlu politikkikkut qaammaassimasallit taamatut ilaatigut ilanngutassiami oqaatigineqarput sassartinneqassasut. Illit sutigut soorlu tamakku eqqarsaatigalugit unamminarsinnaasutut taasinnaavigit? Tassa inerisimaneq imaluunniit misilittagaqarneq taanna apeqqutaatinneqarsinnaavoq nalilersuutit ilaatigut. Kisianni uannut inuusuttuuninninngaanniit piumassuseqarneq, nutaaliorumaneq, takorluuisinnaanerlu tassa pingaarnerpaajussapput. Inerisimaneq uani apeqqutaavallaartutut uanga isiginngilara, misilittagaqarneq apeqqutaavallaartutut isiginngilara, maani nunami ataatsimoortitsisinnaalluni massuma nunap soqutigisaanik Folketingimi illersuisinnaasaq tassaassaaq taanna Folketingimi qinerneqartussaq, tassani sulisussaq nunatta innuttaat pillugit. Qineqqusaarluarina, qujanarlu periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq.